The president. President. Basebo na banyabo, hanuya aha kisaayi kya Ntara Christian, omupiira hanuya banywani bangye aba Rukundo baine aba Rubirizi apiiki. Kiganiiro kiganiire abantu ba. Imwe funa amaizi gaayo. Team Trackers, thank you so much. I think, ah, noreeba ba- Player, come here. So much abayiga poli banywani baitu. Emwe ninga bateera empasha. Nitushemererwa munonga kubanzurira Kitagwenda Corporate League ahansi y'enteekateeka ya Ibanda Corporate Club tukagira ngu tukwatanise tuyambe banywani baitu aba Kitagwenda nabo bahangahangeho Corporate Club kandi etandike liigi ei wareeba erite zi tiimu zikooga omuri 16 okubaasa kwejumbira omu mipiira ninga shi omu mizaano erikubaasa kunyweza omukago ahagati y'abakozi b'ebitongore bitari bimwe na bimwe kandi nangwa buri aho n'abarikuheereza abantu ba buriijo omu kyanga eki. Abantu amaani ninga shi obwetaago babutaire aha kutema emiti, aha kwotsya amakara, aha kushara embaaho n'emiti emwe etakubaire nesharwa so tugira ngu hati itwe ka tupuromotinge ninga shi ka tuteekeho engiri ei turikubaasa kureba ngu twakuuma eby'obuhangwa. So ekyo nituza kukikora tukurabira omu kubyara emiti. Okurya, okunywa.